السلام عليكم ومرحبا بكم مع سافور ميديتيرانيان. اليوم غادي نقدم لكم واحد لا تارتلette au chocolat. Bonjour à tous et à toutes, bienvenue avec Saveur Méditerranée. Aujourd'hui je vais vous préparer une tartelette au chocolat. Je vais avoir besoin de 250 g de farine, 125 g de beurre, un pincé de sel, un œuf, un sachet de sucre vanillé, un demi-sachet de levure chimique, une grosse cuillère de sucre semoule. غادي نحتاج 250 غرام تاع فرينه، 125 غرام تاع الزبده، بيضه وحده، فصاد الملحه، واحد الساشي نتاع السكر فاني، نص خنيشه نتاع خميره الحلوه، وواحد المعلقه نتاع sucre semoule. Ça c'est pour la pâte. On va commencer par la pâte sablée. On va mettre la farine. غادي نحتاج هذه لا بâte sablée. غادي نحتاج الفرينه، الزبده ديالي، وغادي نحركها مزيان. Je vais bien mélanger et je vais rajouter l'œuf et je ramasse ma pâte. Je vais rajouter mon sucre vanillé. زدت سكر فاني، غادي نزيد سكر عادي. J'ajoute mon sucre, rajouter ma levure chimique et mon pincé de sel وقرصة الملحة. غادي نحرك مزيان، نحرك الخليط مزيان مليح. J'ai bien mélangé ma pâte. Je vais rajouter mon œuf. Voilà, j'ai fini de ramasser ma pâte. أنايا ساليت جمعت العجينة ديالي. Ma pâte sablée est prête. Je vais la mettre dans un film ou dans un plastique et la mettre au frais pendant 10 à 15 minutes. غادي نديرها في ميكا نتاع غذائيه تمشي للثلاجه ونخليها ما بين واحد 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه، ومن بعد غادي نوريكم. غادي نسرحها ونقطعها ونوريكم. ها هما مي تارتلات تاع عجينتي سرحتها افيك ان غولو وقطعتها وغادي نديرها هنايا في ليمون. Voilà, ma pâte sablée, je l'ai finie, je l'ai étalée, je l'ai coupée, je vais la mettre dans mes moules. Voilà, j'ai fini de les découper. Je vais les mettre dans une plaque et les mettre au four à 180 degrés pendant 15 à 20 minutes. هاني كملت التقطيع نتاع مي تارتلات. نديرهم في الفران 180 دغري حراره 20 حتى ل 30 دقيقه. Je vais mettre ma casserole sur le feu. غادي ندير كاسرونه ديالي على العافيه النار. غادي ندير ما كريم تسخن. Je laisse ma crème chauffer jusqu'à ébullition. غادي نخلي لا كريم ديالي كتسخن حتى كطيب شويه كتطبخ وكنحيدها العافيه. ها هي لا كريم ديالي سخنات صافي، غادي نحيدها. Voilà, ma crème est finie. Je vais la mettre de côté. Je vais mettre mon chocolat. Moi j'ai mis du chocolat blanc, mais vous pouvez très bien mettre du chocolat noir. C'est juste pour changer. انا درت شوكولا بيضاء، ولكن تقدروا ديروا شوكولا كحله. نديرها هنا لداخل وغادي نبقى نحرك غير بشوي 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 حتى تذوب ليا الشوكولا كامله. Je vais mélanger tout doucement jusqu'à que mon chocolat fond. Voilà, mon chocolat il a fondu. Je vais rajouter mon beurre, mes 20 g de beurre. هي الشوكولا ديالي دابت. غادي نزيد هذيك 20 غرام ديالي نتاع الزبده. Je vais rajouter mes 20 g de beurre. Continue à mélanger. وغنبقى نحرك هكا حتى تذوب ليا الزبده. Voilà, mes tartelettes sont cuites. Mon chocolat est prêt. Je vais commencer à remplir mes tartelettes au chocolat. Et mes amandes, je les ai hachées. Mes amandes avec des noisettes, je les ai hachées.
اللوز ديالي ودوك النوازات هاني هرشمتهم. تقدروا ديروا بالقوقعه ولا غير اللوز وحده ولا كركاع ولا اللي بغيتو. الشيكولا ديالي صافي هي وجدات، الشيكولا ديالي بلا كريم، ولي طارتولات ديالي ها هما غادي نعمرهم درك. ما دوزيام غوسيت اون فا فيغ دي ميني كيش و بلان دو بولي. لا غوسيت ديالي الجوجه غادي ندير ميني كيش بصدر الدجاج. غادي نحتاج 250 غرام نتاع صدر الدجاج قطع صغيور هكا، جوج بصلات مقطعين هكا كبار، شويه ديال البزار الكحل حب الكحله، شويه الملحه وزيت العود ولا بات بريزي ديالنا et des moules. On va avoir besoin de 250 g de blanc de poulet coupé en petits morceaux comme ça, 2 gros oignons coupés comme ça pareil, un peu d'huile d'olive, 2 grosses cuillères d'huile d'olive, un peu de poivre et un peu de sel et de la pâte brisée et nos moules. On va mettre de l'huile d'olive comme ça. نديرو شويه زيت العود، غادي نديرو جزر الدجاج، un peu d'huile d'olive. On va mettre notre poulet, on le laisse mijoter. J'ai beurré mes moules, je vais commencer à mettre ma pâte. J'ai découpé ma pâte comme ça. كما قطعت العجينه ديالي كنديرها في المول ديالي. جو راجوتي مون سيل، غادي نزيد الملحه ديالي، راجوتي مون بوافر، نزيد حبه الكحله ديالي، البزار ديالي، جو لاس refroidir. اللحم ديالي تشحال صافي، شحال مزيان. فوالا ما فياند elle est bien saisie. Je vais la mettre de côté. Ajouter mon sel, غادي ندير الملحه ديالي، نزيد البزار ديالي، جو راجوتي مون بوافر، terminer mes oignons. Maintenant je vais avoir besoin de 2 œufs. نحتاج 2 بيضات و4 تاع معلقه تاع لا كريم فريش، نديرهم هنا غادي نخلطهم. انا جمي مي زو ما كريم فريش، جو راجوتي ان بو د سيل. غادي انا درت البيض، درت لا كريم فريش، درت 2 بيضات، 4 تاع معلقات تاع لا كريم فريش. ندير شويه الملحه ماشي بزاف، شويه الابزار، شويه حب الكحله، je mets un peu de sel, un peu de poivre, pas beaucoup, juste un petit peu pour le goût. Voilà. Maintenant je vais bien mélanger la crème avec mes œufs. غادي نخلط la crème ديالي مع البيض. ma crème fraîche avec mes œufs, je les ai bien mélangés. انا خلطت البيض ديالي مع ما كريم. غادي دركي بسم الله غادي نبدا ندير بصله، ندير بصله لتحت، غادي ندير فوق منها نحم. انا j'ai mis mes oignons, je vais mettre ma viande dans mes moules. Mettre ma crème,
غابي، فرماج غابي ديالي غادي نستمر هكا حتى نكمل. جو في فينيغ tous mes petits moules. Voilà, j'ai fini de les égarnir. Maintenant, je vais les mettre au four à 180 degrés pendant 20 à 30 minutes. أنا كملت لي كيش ديالي، غادي نديرهم 180 حرارة 180 ما بين 20 و 30 دقيقة. Mes tartelettes est fini. Ils sont là, tartelettes au chocolat. J'en ai fait des petites et des grandes. À moi les tartelettes au chocolat blanc، الشوكولا البيضاء كملتهم، درت صغيورين وكبار، درت كركاع. نتوما ديروا اللي بغيتو. ميكيش ها هما ساليتهم كملتهم، صدر الدجاج ميكيش وبلان دو بولي. سي فيني.